Muito bo tarde, mais uma vez dja N sta li na mas um live Francisco Carvalho, Cabo Verde 2 peso 2 medida. Gents, nhos diskulpa-m li so pa N pode fla nhos ki live di Voz di Povo é un live di abri menti di Cabo Verde. É ka so pa Francisco ganha. É pa muda menti di nos kabuverdianu. Francisco Carvalho Cabo Verde 2 peso 2 medida. Nhos kompartilha es live li. Muito importante. Tudo alguém pa compartilha es live li. Tudo mundo pa compartilha es live li. Francisco Carvalho 2 peso 2 medida Cabo Verde. Tudo mundo pa compartilha es live li. 2 peso 2 medida Cabo Verde. Francisco Carvalho 2 peso 2 medida Cabo Verde Francisco Carvalho Cabo Verde 2 peso 2 medida Gents, nhos compartilha porque es live li é muito importante. N sta li só ta compartilha pamodi kes é live pa compartilha. Kel é ka live di xuxadera, é ka live di partes, nem é ka di comédia, nem é ka novela. Ok? Pur isu ki N ta pidi nhos, nhos konpartilha, nhos spera N tirmina kel un li, pa nhos pode ben intende es live li. É un live muitu inpurtanti. Francisco Carvalho, Cabo Verde, 2 pezu, 2 midida. Nhos konpartilha, gentis, nhos konpartilha o másimu pusível, purke é muitu inpurtanti. Tudu algen konpartilha txoma minis nhos tag nomi purke bu ka meste ser PAICV pa bu ser Francisco. Nhos sa ta obi? Bu ka meste ser PAICV, militanti di PAICV pa bu ser Francisco. É ka si nau. Bu ta ser Francisco dispos go ki bu ta pensa ser. Si bu kre ser PAICV bu ta ser. Gentis, nhos konpartilha, nhos konpartilha li, purki apoiandu Francisco Carvalho, bu sa apoia paicv automatikamenti, purki Francisco é prizidenti di paicv. Pur isu ki N sa ta fla, dos pezu, dos midida. Nu ten ki abri menti li si li pa nu intende. Purki normalmenti, xa-m N splika nhos un koza li. Normalmenti, nhos spera li mostra nhos xa-m da un retoki na uns mensajen, na uns algen ki ten ki odja live, nhos sa ta obi? Normalmenti, kel sinhora li é muitu ativa, gaju li é muitu ativu, kel-li tanbe é muitu ativu, kel-li é muitu ativu, César Gomes é muitu ativu. Nton, djentis, kel gaju li é muitu ativu, astanta tudu algen ki N tene ativu na nha pájina, N ten ki manda-s moku. Nu ben kumesa live, ok? Nu ben kumesa live. Francisco Carvalho 2 peso 2 medida que é Cabo Verde. Francisco Carvalho é presidente de PAICV atual que é ganha, mas ainda é que é empossado. Mas nós no ser Francisco Carvalho é antes de eleição de PAICV. Tem uma diferença muito grande Es relason li di dos pezu, dos midida. Francisco, ken ki é Francisco é indipendentimenti di prizidenti di paicv. Pur isu ki nes mumentu li, nos ki ta apoia Francisco, nu debe trabadja en prol pa fortalese Francisco Carvalho. Indipendentimenti di ki partidu bu é, di undi bu é, ki puzison bu ten ô bu ka ten, purki Francisco Carvalho é soluson di Cabo Verde. Ki sta sima di tudu é Cabo Verde, ka PAICV. Nu tene un PAICV, N sabe ki P dentru di PAICV sa prublema, sa txeu konflitus dentru di PAICV. Ma nha jenti, anos é ka prublema pa PAICV, nos ki é ka militanti di PAICV, nos é ka prublema pa PAICV. N faze un live oji, antis di kel live li, ta fla militantis di paicv ki ses mudansa sta na ses menti. Mudansa di paicv sta na ses menti. Si abo bu ka muda mentalidadi. Ki bu ben ku kel omesmu mentalidadi di kel paicv di pasadu, bu ta ten prubléma dentu paicv, pamodi é géra dentu paicv. Ma anos ki é ka militanti, anos nu ka ten prubléma ku paicv, anos nu ka ten prubléma ku kenha ki ta ser diretor, kenha ki ta ser sekretáriu, kenha ki ta ba. Anos nu ka meste sabe nen statutu di paicv nu ka pode pega na mon, nos ki é ka militanti di paicv. Anos é pa nu djunta à volta di Francisco Carvalho. Purki apoiandu Francisco Carvalho, kumida ta txiga na meza di koitadu. Koitadu ta pode txiga skola, universidadi, avion ta dixi di presu, di barku, di tudu meiu di transporti, saúdi ta midjora, bu ka ten ki paga pa bu paga kama. É ka PAICV ki ta da-u kel-li. PAICV, si nunka e daba bo. Kel-li N sa fala ku nhos muitu inpurtanti. Si PICV nunka daba bo, a non ser si na tenpu di Pedro Pires, pa da-u skola di grasa, ospital di grasa, pa da-u tudu kes koiza la, nunka dadu nen PICV nen MPD. Gosi li dja nu atxa un omi, un lider, ki fla e ta kria es kondisons li purki idukason é direitu di tudu kriansa, é direitu di tudu família, é direitu di tudu algen. Nu ka pode ten idukason pa un i skluídu kel otu. Bu ka pode ten kel-li. Bu ka pode ten un ospital ki si bu ka ten dinheru bu ka pode entra, bu ka pode trata. Ker dizer, bu ta móre pamodi bu ka ten dinheru di paga ospital. Bu ka ten dinheru di paga kama, bu ka ta ten fidju na ospital. Bu ka ten dinheru di toma di midikamentu purke bu ka ten dinheru. Agó, bu ta móre pamodi bu ka ten dinheru di kunpra midikamentu ki ta salva-u. Tudu kel-li é Francisco ki ben kel ki ben traze es soluson li pa rezolve prubléma di povu. Anos é Francisco, é dos pezu, dos midida. Un algen di PAICV, el é ta difende ideolojia di partidu. Anos nu ta difende ideolojia di kuzê? Di Kabu Verdi. Nhos sa ta odja un diferénsa? Mas isu, si un algen dentru di PAICV, purki sta militantis dentru di PAICV, ki inda ka seta Francisco. Kel é prublema internu di dentru di PICV, kel é es ku es. Si PICV tene prublema, é ka nos ki tene prublema. Purki nos nu ka ten prublema ku PICV, nu ka ten ninhun afinidadi ku dentru di PICV. Po, no nu ka ta vota na PICV. Ano nu ka ta vota na prizidensia di PICV. Ano nu ka ta ba kongresu di PICV. Ano nu ka ta dadu ninhun kargu dentru di PICV. Anos é moda Ibrahim Traoré, el é líder di Burkina Faso. Ka ten partidu, mas tudu povu sta djuntadu na un só pensar. É li ki sta power di Francisco Carvalho. Francisco Carvalho konstrui un un pulítiku na povu. Diferensa é ki normalmenti algen ta pega na partidu. Kes grandis dirijentis di Kabu Verdi es ta pega na partidu pa partidu i leva-s. Francisco kumesa di fora pa dentu. Francisco ten más algen fora ki ta kridita na Francisco más di ki propi algen dentru di PAICB inda ki ka kre akridita ki Francisco é kel omi perfeitu pa es situason pa rezolve prublema di Kabu Verdi. É pur isu ki N kre fla-u dos pezu, dos midida. Militantis di PAICV ten un risponsabilidadi ku partidu, é ka ku nos ki é ka militanti. Es es ten risponsabilidadi ku partidu. Si dentru di PAICV es tene prublema, é es ki ta rezolve ses prublema. N faze un live ta traze várius solusons. Solusons pedagójiku, ensinu di statutu di PAICV, splika militanti, instrui militanti pa ntende kuzê ki ser un PAICV, kuzê ki é ser militanti, kual é inpurtánsia, ki sirvisu es debe dizinpenha pa kon ki partidu ten más dizenvolvimentu, más sustentabilidadi. N tra, N faze un vídiu muitu inpurtanti, má kel vídiu ki N faze é pa tudu organizason. Bu ten ki ten un ekipa, ma nos ki ta apoia Francisco, ki é ka di PAICV, anos nu ta ntrega Francisco sen nomi di partidu. Pur isu ki N kre fla kada un di nos li, nu debe kumesa pripara pa risensiamentu. Nu ten ki ten nos pulítika. Voz di Povu sa ta ben faze un kanpanha fora di PAICV, purki ileison interna N faze kanpanha dentru di PAICV. pa kon ki Francisco ganhaba. Pa da-l más forsa, pa militantis pode intende, pa ten más divulgason, pa ten más isu, más isu, más kel otu, más kel otu. Mas nes mumentu li, Voz di Povu é ka PAICV. Mi N ka pode ben faze un kanpanha a PAICV pa organizason di PAICV. Kel live ki N faze di palmanhan é un xamada di atenson pa militantis di PAICV. Purki PAICV ten ki muda stratéjia di ses partidu. Es ka pode pensa tradisional. PAICV ka pode pensa mo na 2011, 2012, 2005. Nau! Kel-la é ses prubléma ku partidu. Anos gósi li, surji un ómi ki ta fladu Francisco Carvalho, un ómi umildi, sériu, onéstu, un ómi ki ta inporta ku povu, un ómi ki ta kria pulítika pa dizenvolvimentu di kes kumunidadi más póbri, más karensiadu, kes txeu vertentis ki ka foi sploradu, kazu di agrikultura, kazu di peska, kazu di pastoria, a ki é bazi fulkral di Kabu Verdi. Pulítikus di Kabu Verdi, duranti 35 anu di dimokrasia, nunka es invisti na agrikultura, nunka es invisti na peska, nunka es invisti na na pastoria. É inadmisível ke kel-la ki éra bazi strutural di povu di Kabu Verdi, é kel-la ki nu ta viveba nel. Ami N ta lenbra na mininu. Ami é di, ami é di 72. Kabu Verdi na, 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 na anu 80, Kabu Verdi ta viveba é di kuzê? É di nos produson. Maioria di produtu konsumidu na Kabu Verdi era produzidu na Kabu Verdi. Pulítikus di Kabu Verdi tra tudu kel puder ki povu ki mesmu ki nos kazu di fiziokratia, fiziokrasia ki é Fiziokratia, ki é studu di di agrikultura, di terenu, di produson lokal. Kada ilha ta produziba. Nu tinha midju na tanboru, fijon na tanboru, nu tinha kabra, leti kabra, nu tinha tudu kuza, keju, porku, galinha, tudu Kabu Verdi ta produziba. Nu ka ta inportaba kes produtu ki gosi li nu ta nporta tudu kuza. Nton Francisco Carvalho é kel omi ki sa ta ben leba-nu pa orijinalidadi. Nu ten, si nu, si nos mar é riku, europeu ta ben piska na nos mar, Francisco kre poi mar, barku na meiu di mar tanbe ta piska. Nos barku. Pamodi ki Kabu Verdi ka pode ten barku di piska na meiu mar, na undi ki, ki otu povu ta ben, ta ben piska na nos mar? É, kel é un koizas absurdu. Ah? I tanbe Francisco tene ke koiza inpurtanti ki é idukason. Un kriansa ta tirmina skola, Pa el ba pa universidadi e ka ten kondisons, e ta tirmina se skola pamodi e ka ten kondisons de paga skola. E ka ten kondisons de entra universidadi. Ou si e un rapaz e ka ta bai mas pa frenti. Si e un minina e ta ranja ku un bedju ou ku un kota ou ku un kumersianti ou ku un prufesor ou ku un propriamenti pulitiku pa odja si ta sustental se skola, pa pagal propina, pa kunpra-l livru, pa kunpra-l konputador, pa kunpra-l tudu kes nisisidadi ki el ta prisiza na universidadi. Purki un studanti na universidadi ten kustu más di ki un mininu na skóla primáriu. Nton, tudu kel-li Francisco sta traba i traze kes prupóstas li, ki guvérnu atual dja ben traze, ki tudu algen ki sta ta ba ten formason na universidadi ta entra di grasa. É ideia di Francisco Carvalho. Nton Francisco Carvalho é ka só ideia, Francisco é prática. Si otu, si governo sa ta uzal durante 10 anu e ka uzal, e ben uzal só li na fin di se mandatu, pamodi Francisco Carvalho na un ileison interna vumita tudu se, vumita xis ideia di sel e governo sa ta pega pamodi Francisco Carvalho é un omi spesial. É pur isu ki N kre ben fla tudu povu kabuverdianu. Anos nu ka ten ninhun ixu, ixu ker dizer nu ka ten ninhun prubléma ku PAICB. Anos nu ka ten ninhun prubléma ku PAICB, Konselhu Jurídika i Konselhu Nasional Jurídika i Jurisdison di PAICB, no nu ka ten prubléma ku el. Ku Sekretaria di PAICB, no nu ka ten prubléma ku es. Anos é livri i indipendenti. No nu ka ten ninhun ideolojia pa nu sigi se ka ideolojia di un Kabu Verdi midjór. Un Kabu Verdi para todos. E Francisco kre traze PAICV, kre dimokratiza PAICV. Pela primeira vez ki sa ta surji un pulitiku ki ta dimokratiza partidu. Purki partidu é pa dividi. Francisco kre torna partidu na konverjénsia sosial, na inkluzãu. Francisco kre leba paicv pa dentu kaza di algen. Francisco kre leba paicv pa skóla, pa jardin, pa universidadi, pa piskador, pa agrikultors, pa. Francisco kre leba partidu pa txiga la na povu di Kabu Verdi ku projetu, ku ku anbison, ku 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 ideias, ku oportunidadi. Nton, anos nu ka debe foka na prubléma di PAICV. Purki PAICV e ten ses prubléma internu ki anos nu ka ta persebe, nu ka ta ntende. Nu pode da ideia, nu sujeri, nu da opinion, mas PAICV es ku es, es ten prubléma ki é prubléma ki es ki ten ki rezolve ses prubléma. Francisco dja mostra-nu ki el é ta rezolve prubléma di Kabu Verdi. Agora, dentu di PAICV, nu ten un PAICV ku prubléma, ka sin? Ma nos, kuzê ki nu debe faze? Nos ki é ka PAICV, ka nu involve na prubléma di PAICV gósi li. Pamodi PAICV sta nun fazi di tranzison. PAICV sta frájil. PAICV sta sen planu. Pamodi Francisco inda ka toma, ka ba kongrésu y prizidenti atual tanbê ka sa pode faze nada purki koiza dja stagna, dja tirmina se mandatu. Nton sekretáriu ka pode ben faze ninhun trabadju más di ki kel ki é di tranzison. Nton, PAICV ten se prusésu ki el ta sigi, ki é kantu delegadu Francisco ta ba ten, kantu ki Nunes ta ba ten, kantu ki kel Pereira ta ba ten. Nton, kel-la é responsabilidadi di es. Agora N sta fla nhos go li sin li, tudu nos ki é ka PAICV, Nu kre un Kabu Verdi midjor? Nu kre pa nos imigranti manda bidon ki nu ka ta troka papel? Ki presu di bidon ta, si bu manda 3 bidon bu ta paga menus di ki di ki di ki gosi sima bu ta paga bidon. Kes kaxas, embalajens ta ba reduzi di presu. Bu ka ten ki troka di papel tanbe. Kontentores bu ka ten ta dixi di presu, bu ka ten ki ba paga trokas di papel di kontentor. Kar pa bu paga 210 kontu so pa kar sta riba di tera. Kel é imigranti ka? I bu ka ten ki paga kel 210 kontu ki é kuazi ki é 2000 i tal 200 200 kontu é 210 é ta dau 2000 2000 i 3 ô 2015, 2000 i tal dóla, 2000 i tal euro, sô pa bu poi un karu riba di kais na Kabu Verdi. Gentis, kuzê ki é nos? Nos nu ten ki luta pa benefísiu di nos tanbê. Pamodi PAICV sa ta luta pa benefísiu di PAICV, ka sin? Má nos nu ten ki luta pa nos benefísiu, nos imigranti. É ku kenha ku ta linha? Bu ta linha ku kel primeiro ministro ki sta gosi li, ki dau dor di kabesa, ki krianu txeu obstakulu, krianu txeu problema, ou bu kre mudansa? Ami N ten ki fazeu es purgunta li. I tanben, koitadu, bo ki ta ba ospital, bu ka ten komu sta na ospital. Pamodi? Na ospital bu ten ki kunpra agua. Un ospital ki bu ta kunpra agua, Djentis, é inadmisível. Un ospital ki é pa-u kunpra água, pamodi água di ospital ka ten kondisons ô ka ta txiga, ka ten kondisons, ta N fla si, bu ten ki kunpra água. Odja un situason. N ka fla nhos midikamentu, N fala nhos di un ospital ki bu ta bai, bu ten ki kunpra água fóra di ospital. Un ospital ki bo, dotor ta fla sin, Odja, bo tene prubléma di kel-li, bu tene prubléma di kel otu, isu, tal, tal. E ta da bu família riseita pa ba kunpra medikamentu la. Abo internadu na ospital, la na ospit, la na farmásia, pa bu ben traze dotor na ospital pa da duenti kel riseita ô kel medikamentu ki dotor pasa-l dentu di ospital, el dentu di ospital internadu. Ah, djentis, é ka un koiza sertu. Es Francisco Carvalho, el é lider, el é ka partidu. Militantis di PAICV, es ten ki intende pamodi nos nu ta odja Francisco ka komu prizidenti di PAICV. Anos nu ta oia Francisco lider antis di antis di prezidensia di PAICV. Ki ta fragiliza Francisco nton é algen di PAICV, ka nos ki é ka PAICV ki ta fragiliza Francisco. Nton PAICV ten ki ten se pulítika ki é dos pezu, dos midida. Nu tene dos pezu, dos midida. Nu tene militanti i nu tene kel ki é ka militanti. Kel ki é ka militanti na legislativa tene más puder di ki ken ki é militanti, pa nos é más txeu. É nos ki ta vota. Anos nu ka sa julga pa nos interesi. Ningen, nunhun di nos ki é ka militanti nu ka sa pensa ser diputadu, diretor, ministru. Nunhun, ninhun di nos. Anos nu sa ntrega nos kurason. Delegadu ou, ou, ou ku, kuza di presidenti di JPA. Ka ten, ka ten, e, e, nu ten ki odja es dimenson li. Kenha ki pode fragiliza Francisco é militante, é ka nos ki é povo. Pamodi nos nu da Francisco nos kurason. Porque povo di Cabo Verde sa é intolerável es situason di um povo ki kada vez ta vive mas na miséria. Anos nu ka sa kompiti partidu di PICV ku MPD, ku UCID, ku ka UCID, Benfica, Porto, Sporting. Anos é ka favor a kel-li. Anos é favor a Francisco Carvalho porque é un líder ki ta muda direson di país. É un líder ki traze propostas ki nu ta kridita ki el sa transforma nos vida tanben, di nos família. Porque si nos imigranti, nos família sta mariadu na Kabu Verdi, nos nu ka sta dretu na stranjeru. Abo Francisco é un ramedi di dor di kabesa, pa ka ten dor di kabesa pa imigranti. Pamodi bu sabe ki Francisco inplimentadu tudu se ajenda ki aprezenta, tudu nos nu ta pode deta más diskansadu. Nos dinheru ta ba Kabu Verdi má poku. Imigranti, kes sonhu ki nu ten nu ta pode ba inplimenta. Imajina, Francisco fla pamodi ki Kabu Verdi ka ten fábrika? Un fábrika, nhos ben na 35 anu, na un fábrika, kantu algen ki el ta nprega? Imajina bu ten un fábrika na Kabu Verdi, un kanta di família ku ta nprega. I kes, kes trabadju go ki ta krexe go a volta di kel fábrika. N sa fla-u, fábrika, kes funsionáriu di fábrika. N sa fla-u, kes trabadju a voltas di fábrika, ki é rabinanti, ki é kondutoris, ki é lojas. Nhos sa ta odja? Fábrika ta dinamiza trabadjus paralelu a kel ki el ta produzi. Kazu di fábrika di konserva di atun. Pamodi ki mai ka tene fábrika di konserva di atun si na 80 nu tinha fábrika di konserva di atun? Ami keli N ka ta ntende. Gentis, ami N kria ta rasta atun pa fábrika. Bu ta tra di mar na boti, bu ta rasta pa bu leba fábrika é 100 metru di distánsia di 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 mar ku ku fábrika. Tudu mininu nu ta ba rastaba nos atun pamodi es ta daba nos farinha di atun. Óras ki ta faze kes konservas di pexi, kes farinha, ke, sima es ta fitxa lata, kes farinha di, di atun ta, ta fika tudu fóra, ta bai pósta pósta, ta fika fóra pa pode fika justu na lata. Nton, kuzê ki ta kontise? Komu nu ta rasta atun pa nu leba pa fábrika, ki é di grasa, nos tudu mininu, pamodi éra un alimentason na kaza di koitadu. Ami ki é ka éra koitadu, N ta baba pamodi nu ta kria kuzinhá na vólta di kaza, kes kuza di kriansa, vse. Mas kes tinha mininu ki ta lebaba pa kaza pa família pode kume. Nhos sa ta odja diferénsa. Txê, nhos konpartilha live. Nhos konpartilha live. Nhos tag nómi di algen. Purki kel-li, kel-li é bu sirvisu. Bo ki é ka PAICV, bo ki é ka militanti di PAICV, bu ten ki konpartilha live. Si algen di PAICV ka sa konpartilha live, konpartilha bo. Pamodi bu sa ta konpartilha pa bu fidju, pa bu netu, pa bu bisnetu, pa bu trisnetu, pa, pa tudu kel bu subrinhu, bu tiu, bu irma, bu amigu, bu kunhisidu, bu vizinhu, pa muda di vida. Abo kel konpartilha live di ki ami N sa ta faze é un live pa muda Kabu Verdi. É ka pa muda partidu, pamodi nos é ka di partidu. Nton nu nu ten un responsabilidadi grandi, nu ten ki unifika. É povu ki é puder na dimokrasia, é ka partidu. Nhos odja na Burkina Faso, bu ka ten nomi di ninhun partidu. Nhos responde-m. Nhos ka ten nomi di ninhun partidu na Burkina Faso. Kuzê ki nhos ten? Ibrahim Traoré. Ibrahim Traoré. Na Fransa ta selebradu Ibrahim Traoré, na Purtugal ta selebradu Ibrahim Traoré, na Mérka, na tudu lugar es sa ta difende pa proteje Ibrahim Traoré. I abo, bu sa proteje Francisco? Gentis, N ten serteza absolutu, nos ki é ka PAICV, nos é Francisco 100 pur sentu, sen pensa na troka di nada, di ninhun trabadju. Kazu di Voz di Povu ki ta faze es lives li, un podcast ki da skluzividadi a Francisco Carvalho, N ka da skluzividadi a PAICV, N da skluzividadi a Francisco Carvalho. Óra ki N da skluzividadi a Francisco Carvalho, tudu algen ki é Francisco Carvalho ta ben sta na kel pájina li. Si abo é PAICV bu ka kre odja live, si abo é PAICV bu ka kre kolabora, si abo é PAICV bu ka kre konpartilha, si abo é PAICV bu ka kre skrebe, si abo é PAICV bu ka kre da like, si abo é PAICV, kel-la é bu prubléma. Purki nos é grandi, nos é txeu. Nos ki é militanti, nos ki é militanti di Kabu Verdi, nos é sidadon kabuverdianu, nós somos kabuverdianus. Nu kre odja nos téra ta dizenvolve, nu kre odja nos téra ta produzi, nu kre odja prugrésu. É pur isu ki Francisco Carvalho pa nos é un algu spesial. Francisco ta muda sistema di Kabu Verdi, el ta muda pobreza. E Francisco fla un koza ki é mutu inpurtanti. Francisco fla pa kaba ku pobreza. Ten algen ki fla, mo ke ta kaba ku pobreza? Ok, nu reduzi pobreza, ke es ta fla ka? Nu reduzi pobreza, pobreza omenta, mizeria omenta. Nu reduzi dezenpregu, npregu omenta. Tudu kuza ki nu fla nu ta reduzi ta omenta, ta fika pior. Francisco fla, Nau, nu ten ki muda es linguajen, nu ten ki pensa ku, ku mais ilevason. Kaba ku pobreza, kaba ku mizeria, kaba ku analfabetu, kaba ku kriminalidadi, kaba, kaba, distru. Kuzê ki ta faze? Kel-li ta inpudera-u pa bu responsabilidadi ki nos, kada un di nos nu ten. Purki Kabu Verdi ka ta dizenvolve ku partidu. Kabu Verdi ta dizenvolve é ku tudu i para todos, ku un pulítika viradu pa imigrason. Mi go N kre fla kel-li ta bai pa Francisco Carvalho. Nos ki é ka PAICV, nos ki é ka militanti, kuzê ki bu ta odja na nos? Nos tudu ki ta ntrega tudu ki nu ten a bo purki nu ta kridita na bo. Kuzê? Purki algen di PAICV bu ta ntende pamodi es é di PAICV, es é militanti. Ago nos ki é ka militanti go, kuzê ki bu ta odja na nos? Purki é nos ki pode ba da-u vitória. É nos ki é más. Nos, paicv ten 30 y poukus militantis. Kantu kabuverdianu ki sa ta ben vota na Francisco Carvalho? É más di 200 mil. É un númeru elevadu pa ba vota na Francisco Carvalho. Pamodi ningen ka kre fika na kaza. Anos, nhos odja, nos ki é ka militanti, nu faze kanpanha ta puxa algen ki é militanti ki ka kre ba vota, nu pô-l ba vota. Pa ba poi Francisco presidenti, pamodi é úniku manera di Francisco konkorre pa primeru-ministru. Nhos imajina, nhos ta odja. Tudu nos ki ta sta na Voz di Povu i tanbe kes ki ta sta na otu pájina, ki é Bela Veiga, i Yuka, i Manuel Alves, i N sa fla-u kes ki é ka militanti, N ka sa ben fla-u kes ki é militanti nau. Tudu nos ki sa ta trabadja, ki trabadja duranti ileison interna di PAICV, nu tive un papel muitu inpurtanti. Nu poi txeu algen di PAICV ki ka kria ba vota pa ba vota. Nu poi txeu algen di PAICV ki sta dizinteresadu pa nteresa. Anos bo é ka PAICV. Nhos sabe pamodi? Pamodi Francisco Carvalho. Por enkuantu ki bu ta atxa algen go dentru di PAICV ta manipula PAICV pa konke kes militanti ki podia vota na Francisco pa ka ba vota. Ten txeu ki ba vota ki ka konsigi vota pamodi rinkadu nomi, kes tudu prublema ki ten. N ka kre papia na prublema, ma N sa ta mostra nhos faktus. Nton, nos nes mumentu li, N kre fla tudu kabuverdianu, li ka ten militanti di PAICV. Es novu prusesu li ka ten nada a ver ku militansia di PAICV. PAICV ta rizolve ses prublema. Prublema di PAICV é internu, es ku es. Francisco dja sta nomiadu, anos nu ka ten nu ka ten ki ben priokupa ku mo ki es ta ba faze partidu, kenha ki ba fika delegadu, kenha anos nu ka ten nada a ver ku ses statutu. Anos nu ka ta sigi statutu di PAICV, nu ka ta sigi ideolojia di PAICV, anos nu ta sigi Francisco Carvalho. É pur isu ki é dos pezu, dos midida. Es responsabilidadi li é di tudu i para todos. Nos nu ka ta konpiti ku konpanheru pa nu dadu puzison. Nos nu ka ta manipula konpanheru pa nu ganha algun benefísiu. Purki nos é ka PAICV. Nos nu ka sa ta ba podu na ninhun puzison. Anos nu sa ta luta pa un Kabu Verdi midjór. Si kel algen di PAICV ki dadu puzison, el sa dizinpenha funson mal, primeru lugar ki nu ta ben é li na Voz di Povu, nu ta ben dinunsia-l. Si é bo bu pode ministru, bu kumesa ku trabadju di porkaria, bu nu ka el purki Francisco fla, si bu sa pensa ma bu sa ben anda na kes uma djipon, bu pode skese. Ka ten djipon na Francisco. Nton, isu ta dimostra ki Francisco si sabe ki abo é un ministru ki sa ser inkonpetenti, bu ten ki tradu. Nu ta da riba di Francisco. Pamodi kuzê ki nu ten ki faze? Anos, nos interesi é Kabu Verdi. Nu ta kridita na Francisco i Francisco ta obi ku povu. Pamodi Francisco é un ómi, é un sábiu, é un pensador, é un injinheru, é un sosiólogu, é un filózofu, é un ideolójiku. Francisco é un ómi spesial, é un ómi di família. Un omi kandon ka ta bebe pa toma moku, pa sa fuma, pa sa na droga, pa sa na putaria. Francisco é un omi di respeito, é un omi kalmu, el ten konhisimentu ma el ta sa djuntu ku tudu tudu klasi i tudu fazi etária. Francisco é un omi di povu. Nton, Francisco, kel-li N sa ta papia pa nos ki é ka PAICV. Algun diputadu di PAICV. Dispôs di ki Francisco ganha Kabu Verdi, si e ka sa dizenpenha funson di diputadu muitu ben, nhu ka ten ki ben da ataki pamodi ningen ka sa ben difende-u. Si PAICV ben difende-u é pamodi e sa ta kumete o memu eru ku mpd. Purki un kalker koiza ki bu fla un ministru, tudu algen di mpd ta ben fla, nau, anos é ka partidu, anos é Kabu Verdi. Si bu sta la bu ka ten konpetensia, bu sa ta kria prublema, bu podu na alfandega, diretor di alfandega, bu sa ta fazi porkaria, bu ten ki suspendedu. É ka di bu mai, é ka di bu pai. Francisco sa ben trazi pulitika pa koitadu. Kel-li ki é soluson di Francisco. Casa para todos. Na casa para todos, bu ka pode ba poi advogadu mora na casa para todos, diputadu ta mora na casa para todos, polísia ta mora na casa para todos, koitadu na baraka. É ka pode kontese. Tudu kel-li é un izijénsia ki nu ta ben faze. Nton, é pur isu ki úniku ómi, nhos odja, Casa para Todos é un prujétu ki kumesa di más di 15 anu. Ti inda sta Casa para Todos fetu a más di 10 anu, fitxadu. É inadmisível. Ki dia ki na ki mundu kel-la ta kontese? Bu tene Casa para Todos fitxadu. Algen ta mora na baraka. Kaza fitxadu ku tudu ta straga. Nton, nos nes prugrama li, nes mumentu li, é Francisco Carvalho. Djentis, nu ka pode kai no mesmu ratoera ki nu kaiba antis. Nu prometedu avion, nu ka dadu avion, nu prometedu barku, nu ka dadu barku, nu prometedu trabadju, 45 mil postu di trabadju, nu ka dadu, nu prometedu tudu kuza. Nu prometedu tudu kuza ki ten di promete. Ka ten di promete. Es guvernu li ka ten di promete. Agora dja promete tudu kuza dos bes. Dos mandatu di Ulisses dja promete o mesma koisa. Gentis, pa terseru bes anos é idiota, anos é stúpidu, anos é ignoranti. É pur is ki ora ki un kuza ka sa ta da, bu ten ki muda. Abo si bu ten un karu, si bu ten un karu ki óliu, karu sa pidi óliu. Bu ta pô-l omemu óliu? Bu ta dexa-l ku omemu óliu? Bu ta tra kel óliu i bu ta torna poi kel omemu óliu? Evidenti ki mutor ta pifa. Nton é sin. Si nu krê mudansa, nu ten ki rinka di raís. Abo óras ku ta rinka un pedasu, bu ten ki tra-l di raís interu. Pamodi sinon el ta rabenta. Nton é pur isu ki N sta fla nhos, nes mumentu li, nu ta ben kria un kanpanha, Kanpanha Movimentu Francisco Carvalho. É ka kanpanha PAICV, kanpanha Movimento Francisco Carvalho. Porque li tudo nos nu ta vota. Li ka te, li, li si militante kre partisipa nes movimento Francisco Carvalho a Cabo Verde, militante ta faze parte porque el é Francisco. Ma tem militante ke ka, ke ka Francisco, ke di PAICV, e ka ta ben apoial, e ka ta entra nes movimento li. Nton nos nu ka pode ser afetado pa militante di PAICV. Nu ka pode dexa prublémas di militantis di paicv ben afeta-nu fóra di paicv. Má onti, onti N xinti diprimidu. Nhos sabe purkê? N xinti tristi. N pâpia ku alguns algen di paicv, N txoma N pâpia ku es. Mas algen di paicv ka sta priparadu pa obi algen. N fika diprimidu. Deprimidu mesmu, N xinti raiva, N papia ku nha mudjer. Nha mudjer é grandi, midjór konselheira ki un ómi ten é se mudjer. Nha mudjer fla-m, Alex, si Deus tene-u pa kel propózitu li, bu ten ki bai ti fin. Nha mudjer sta ta inpudera-m, pa enkuantu ki algen di PAICV sta ta tenta dizinkoraja-m. Xa-m splika nhos un kuza mutu ki due-m li. N repara, N faze nhas autoavaliason, ki algen ki ta suporta Voz di Povu é algen ki é ka PAICV. Di PAICV na 100 pur sentu, xa-m poi un 30 pur sentu ki ta apoia Voz di Povu. Ki ki N sa ta odja kes ki nu ta sta na pájina. N ka sa ta fla-u kes ki N ka konxe, kes ki ta sta, talvês ti ten un monti di algen ki ta konpartilha, ma N sa ta fla-u kel ki sta vólta di mi. N ta faze pergunta, Komu é dimisível Abo é PAICV, voz di povo da exclusividade a presidente di PAICV ganhando na urna pa bo nta odjau na bu página sem um live di Francisco di voz di povo. Nta ba odjau go ku live di mudjer, live di bebida, live di festival, live di paródia, live ka bu ta bem flam ki abo bu kre mudança pamodi bu kre pa PAICV ganha. Abo é ki PAICV ku sa pensa kuma sa ganha? Nton, é pur isu ki N sa fla-u, es, es tenta, é, é un koisa spiritual. Ten algen ki fla, Alex, ka bu dizisti. Purki militantis di PAICV, es éra primeru a konpartilha tudu live, tudu post di PAICV, di nos tudu. Tudu, si kre bo é ka di PAICV. Nhos odja un diferensa, há un diskriminason. N ten ki papia es li. Abo Francisco ta fazi un live gosi li tudo militante ta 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 bai pa Francisco tudo ta poi na pagina pa mostra Francisco kuma e compartilha Francisco ka mesti pa ninguém mostral ke sa compartilha ses live Francisco ta fazi un comentario na un post o, o na pagina di tex ou um qualquer coisa tudo alguém ta vira pa Francisco kel é escravidão. Skravidon mental, spiritual. Purki u objetivu di Francisco é ka pa bo bu ser skravu di Francisco. Francisco ka meste skravu. Francisco ka meste servidor. Francisco é bu servidor. Kel-li ki Francisco ten diferensa di ki tudu ku Zé Maria Neves, ku Carlos Veiga, ku Ulisses. Francisco é pa sirvi-u. Francisco ka meste pa u sirvi-l. Nhos sabe kel-li? Francisco ten konsiênsia ki u mais inpurtanti é bo, é ka el no. So ki militantis di PAICV es tene ses prublema es ku es. Es ta kaba ta afetau purki é un trabadju ki nu sa ta faze é di grasa. Ken ki sa pa ken ken ki sa paganu? Ken ki sa suportanu? É nos ku nos. Anos ku é ka PAICV. Imajina si nos tudu staba ku MPD. Axu ki minis di MPD ta xintaba, ta konpartilhaba, ta kababa ku PAICV propi. Agora, PAICV ku un dádiva ku povu, ku mundu a volta di Francisco. Pa nho, nhos ka sa ta pega na Francisco? Modi, gente? El é, gente sa fla, ah, não, dispôs di kongrésu, el nunka ka bu spera pa oportunidadi, kria oportunidadi. Nunka ka bu spera pa motivason. Motivason ta dipende di bo. Faze motivason ta ben. Nunka ka bu spera pa avaliason di u terseru o kuartu o kintu. Bo bu ten ki avalia bu kabesa mas di ki tudu algen. Nton e kel-li ki é prubléma ki nu tene, ki N ta fla nhos ki é na falta di karáter, prublémas pesoal. Nu ten prublémas na entendimentu, purki nos kabuverdianu nu dadu ku po, nu dadu tapona, nu sotadu na igreja, nu sotadu na skóla, nu sotadu na rua, nu sotadu na kaza, anos sénpri nu ta inpodu. Live da Alex ka ta inpo, live da Alex ta ta input to output. Kuzê ki ta pô-u na bu kabésa, na bu menti, dentru di bo, go pa bu poi fora, pa bu spresa bu pesoa. Bu ka pode spresa bu pesoa pa bu mostra pa bu é PAICV só pa bu pode ten bu benefísiu. Nau. Prubléma di PAICV, si nu pega na el, el ta diprimi-nu. Pamodi nu ka ta ntende-l, nu ka ta konprende-l. Nu ka ta ntende-l. Nen es ku es, es ka sa ta konsigi ntende konta más nos ki é ka di partidu. Prubléma di PAICV é króniku, é dja dura. Nton nos ki ta apoia Francisco Cabral, nos nu ka ten króniku, nos nu ka ten kanser, nu ka ten, nos nu ka ten prubléma des. Nu ka ten kel-la. Nu ka ten kel-la. Un sta ku kel otu ladu, kel otu sta ku kel otu ladu, kel otu sta ta briga, kel otu sta manda boka, kel otu sta, ah, bo i ka ta ben, ah, bo i faze, e poi kel-li, kel-li koba, kel otu, kel-li. Anos nu ka ten prubléma ku es. Pô, anos é ka di, anos é di ke, anos é ka di sirkulu di PAICB. Anos é di sirkulu di família di povu di Kabu Verdi. Anos é Kabu Verdi primeru di tudu. Anos é ka PAICV nau. Anos é Kabu Verdi primeru di tudu i dja nu odja ki Francisco ten es kapasidadi di transforma Kabu Verdi, nton nos tudu ten ki bai tudu pa Francisco. Nu, djentis, nhos obi un koiza li, ka bu poi korda na piskos pa bu prinda bu kabesa. Obi kuzê ki N sta fla-u, ka bu karega krus ki é ka di bo. Purki ami N repara-l na kel interna, nu tinha ki ajiba asin, purki nu tinha ki difendeba Francisco Manuel. Propriamenti dentru di PAICV staba algen ki ka ten vos. Na ileison interna di PAICV, anos ki ta sta na Voz di Povu, Jorge ki ta faze se live, kel otu mas kel otu mas kel otu, ki é ka di PAICV, anos nu sa ta falaba menti di kes di dentru di PAICV ki ka ten asesu a papia. ki ka ten un live pa el faze, ki ka ten audiênsia ki anos nu ten, ki ka ten es liberdadi ki anos nu ten, purki nos é ka PAICV, nos nu ta papia, nu ta papia independentimenti di interesi di partidu, anos nu ta tenta papia verdadi, onestidadi, purki Jorge ka sa ba ser primeiro ministru, nen ministru, nen diputadu, nen delegadu, nen nada, Alex tanbe ka sa ba ser ninhun di kila. Nton anos, anos é un mais valia. pa Kabu Verdi. Imigrantis di Kabu Verdi é ka militantis ki ta suporta Kabu Verdi, ki ta dizenvolve Kabu Verdi é nos imigranti ki ta manda dinheru pa Kabu Verdi. É nos ki ta nos riseita. Imigranti ten, nos nu ten ki poi kel-li na nos kabésa. Ma no nu ka pode fika só ta manda, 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 nada. N ta faze un pergunta, kuzê ki Kabu Verdi ten di da-u? Algen na Kabu Verdi ki é di partidu, Ah, Kabu Verdi ten di da-l sin, pamodi el sabe ki el pode ganha un puzison, un trabadju, el pode diretor, ô el pode supervizor, ô el pode delegadu, ô el pode prizidenti di un enpreza, ô el pode pode kel-li, benefisia di PICV na Kabu Verdi. Agora, anos ta sta na Mérka, ô na Purtugal, ô na Fransa, ô na Kuzê, kual influénsia ki PICV ten na nos pa midjora-nu nos vida en termus profisionais? Nhos responde-m, Nada. Pamodi na Mérka e ka ten nunha influénsia. Pa mi N ten responsabilidadi pa Mérka, pa nha trabadju, pa undi ki N ta sta, kada un di nos imigranti. Nton, anos nu tene dos pezu, dos midida li di kabuverdianu. Kabuverdianu ki más tene kondisons di dizenvolve Kabu Verdi en termus ekonómiku, en termus di spiriénsia, en termus di kapasidadi, en termus di formason, é imigranti, purki nos é más, anos é, nen ka ta fau. 3, xa-m fla, anos é 3 tersu, 3 kuartu di populason di Kabu Verdi, spadjadu na mundu interu. Anos é 75 pur sentu di kabuverdianu spadjadu na mundu interu. Na 75 pur sentu, bu ta pô-l na 100 pur sentu, é, bu ta atxa 80 pur sentu ta trabadja, ten suguru, ten tudu ses kondisons na stranjeru, ta vive, no nu ta pasa. Bu ta odja algen na Kabu Verdi ten pasa féria li na Mérka? Bu ta odja militantis di PICV ta sai di Kabu Verdi ten pasa féria li na Mérka? Bu ta odja koitadu ten pasa féria li na Mérka? Ma bu ta odja imigranti ta pasa féria na Kabu Verdi. Pamodi ki imigranti ka sa bai? Pamodi nu ka tene avion. Pamodi ki imigranti ka sa bai? Nu ka tene transporti. Pamodi ki imigranti ta bai? Ka ten barku. Pamodi ki imigranti ka sa manda karu? Pamodi es sa ta roba-nu. Pamodi ki imigranti ka sa manda kontentor? Pamodi robu na alfanka. Pamodi ki kel-li? Ker dizer, anos, anos, anos é kabuverdianu más riku ki ten é nos. Bu pode atxa alguns algen eli na 400 i tal mil kabuverdianu pa ten un vida suguru, saudável na Kabu Verdi si txiga 5 mil kabuverdianu pa vive ku un vida stável. Profesor sa vive un vida difísil, dinheru ka sa ta txiga. Profesor sa bandona trabadju na Kabu Verdi ta ben Merka, ta bai Europa, ta bai imigrason, ta pusta na imigrason. Pulísia ta pusta na imigrason. Ki nin sa fla algen formadu, algen ta trabadja, algen ku profison. Infermeru ta sai di Kabu Verdi ta ben Merka li. Si un infermeru, N ten un gaju ki es ta txoma-l kubanu la di Kalbisera, José Maria Borja, un kuza si. El é radiolojista di Ospital Agostinho Neto, el studa na Kuba. Ma el bia Merka antis el regresa, pamodi el toma 5 anu di lisensa, el torna bai pa Kabu Verdi. Se mudjer ganha ganha e lotaria di nasionalidadi di na Merka, di sidadon. Ai el. Komu família ten ki ben interu e ben Mérka. Gósi li e ta trabadja komu radiolojista li na Mérka. Mi N ka se nen mo ki se vida sta gósi, nen N ka sa ta el. Ma kantu e ben, e ben xeiu di xeiu di txeu prublémas. Alex, oi, su ta djuda-m kel-li trabadju, kel-li, kel-li. E pô-m txeu kiston. E ka sô mi, e pidi pa tudu algen pa djuda-l. Gósi li e un radiolojista. Ses fidju dja triunfa na skóla li, ki é pikinoti, ki e faze fotu ku se família. Ta louva se mudjer ki é di mai, ku ses fidju ku diploma, se vida transforma pur konpletu. El é un radiolojista na Kabu Verdi ka ten un valor. Ki valor bu ten na Kabu Verdi? Li na Merka ten valor. Nton, infermeru sa ta sai, profesor sa ta sai, pulisia sa ta sai, N ka sa ta falau di pulidoris. Nton, Francisco Carvalho é kel omi ideal. Francisco ta fazenu nos nu regresa pa Kabu Verdi. Nhos sabe, nhos sabe ki pulitikus di Kabu Verdi duranti Kel 35 anu di dimokrasia li foi un dizastri pa nos imigranti. Nhos sabe pamodi? Abo, kenha ki tene kondisons di ten un enpreza na Kabu Verdi? É ka purtuges nau, é ka xines, ma es ki tene. Italianu, kabuverdianu ki tene kondisons di ten un enpreza, un indústria, un fábrika, un un kalker investimentu, loja, un kalker koiza. É imigranti. Na Kabu Verdi algen ka tene dinheru, algen sta tudu ku prubléma. Nen ken ki ta trabadja. Pilotu, ali mos Josi Monteiro dja fla kel-li. Nhos sabe, N skese di fla kel-li, nhos sabe ki sai más di 120 pilotu di Kabu Verdi sa ta vua tudu na stranjeru, tudu entra pa. Mó ki pilotu ta ba imigrason pa ba trabadja na pilotajen fóra di país? Abo pilotu é pa sta na avion, si ka ten avion mó ki el ta vua? Nton kel-li é pa nhos odja. Nos ki é ka militanti di PAICV, nu mantém firmi na Francisco Carvalho. Nu tenta avoid PAICV, nu tenta ignora ou avoid, é mo ignora. Nu tenta, nu tenta ka da atenson a PAICV. Purki nu ta ben, mi N xinti-l, nu ta ben tenta koliga ku PAICV, nu ta ten prubléma. Pamodi si nen es ku es, es ka sa ntende, agora ku nos es ta ntende? Kel-li, kel-li é liberta menti. Abo bu ka pode dizenvolve un país pa bu ser di un partidu. Pamodi txeu algen ta pensa, na Kabu Verdi si ki es ta faze. Anon é dos pezu, dos midida. É dos kabuverdianu diferenti. Na Kabu Verdi, un algen pa ten trabadju, e ta ser di partidu pa partidu ranja-l trabadju. Sima Francisco ranja un monti di algen trabadju. PAICV ku MPD ku tudu algen. Anos ki é ka PAICV ki sta na stranjeru, nos ki é imigranti, nos nu ka prisiza di ninhun trabadju na Kabu Verdi. Ka ten nun imigranti ki sa ta larga Kabu Verdi, larga Merka pa ba trabadja na Kabu Verdi. Dja nhos responde, a non ser si po leba bu fábrika, mini merkadu, supermerkadu, un diskoteka, ô un loja di bende pesas, ô un koiza di investimentu a sériu ki ta produzi dinheru. Agora, ba trabadja na stadu pa bu ganha, pa bu ganha 40, 50 kontu na un mês, ki kel dinheru bu ta faze-l na ménus di ki 3 dia ô 4 dia di trabadju li na Mérka. É ka, é ka pusível. Nton, pur isu ki N kre txoma muitu atenson a nos tudu li. É muitu inpurtanti. Anos é diferenti ki algen ki sta na Kabu Verdi. Anos é igual, anos é kabuverdianu, ma kondisons ki nu ten di skolha nos puder ki nu ten, nu ten ki inpoi. Nu ten ki inpoi u ki nu ten. Nu ka pode sa na nível di algen ki sta na Kabu Verdi ki ta dipende di stadu, di guvernu, di partidu ou di u ki for. Anos nu ka ten es nisisidadi i ka anos é ka militanti. É pur isu ki N ta fla-u, nu sakedu na Francisco Carvalho konsienti. Purki na Kabu Verdi, kes algen ki tene vida boa, es ka sta ba liga koitadu. Na Kabu Verdi ten diskriminason. Na Kabu Verdi ten klasi. Algen ki sta li sta kel otu ki sta la na txon. Nhos sta ta odja. Na Merka, na Merka si bu ta lava, si bu ta, si bu ta trabadja na, na limpa kuartu banhu, abo é rispetadu. Si bu ta sta na korta relva, abo é rispetadu. Si abo é pulísia li na Merka, kredu, pulísia é uns. Mo, ami N ta é pulísia di Merka, N ta fika ta dimira fla. Ma óki mi é pulísia di Kabu Verdi, N ka ta dimira. Primeru di tudu, pulísia na Kabu Verdi ta resebe mal, fedi. Sugundu di tudu, pulísia di Kabu Verdi, es trenadu, mas ka ten ekipamentu. Es ka ten puder, es ka ten, ka ten respetu. Pulísia ta poi, ta leba bandidu, ta tribunal, tribunal mê ki ta tra. Na Merka kel-li ka ta kontise. Nton, kuzê ki N sa ta fla nhos li sin di nos? Anos é prufisional ali. Ami ki ta sta na Merka, bo ki ta sta na Europa, abo un pedreru na Kabu Verdi. É ka pedreru na Merka ô na Fransa ô na Holanda ô nungen pamodi na Kabu Verdi un pedreru pode ten 4 dia ka trabadju e manipula e faze tudu kuza. Na Merka ka ten keli. Si bu ka trabadju 4 dia akredita pamodi N ta fla-u klar ki e la si bu ka sai pa rua 4 dia un bes e ka ta ba sugundu bes pamodi mesmu es ka meste-u ten otu algen pa ben trabadja. Es ka sabe paga-u si bu ka trabadja. Mi na Merka si N ka trabadju ka ten dia N rasebe na kaza a non ser si N ten nha ora o nha sick time o nha nha kes benefisiu ki enpresa ta da-u ma si N ka tene-l bu ka pode pagadu. Ma na Kabu Verdi tudu é au kontráriu. Kel-li é Francisco. Ami N ta atxa, na nha opinion, nos nu ten ki leba ideia di stranjeru pa Kabu Verdi pamodi na Kabu Verdi ten ki kabadu ku txeu kuza. Na Kabu Verdi ten abuzu dimás. Na Kabu Verdi ten diskontrolu dimás. Bu ta, xa-m fla-l, kantu Oscar éra prizidenti di Kanbra, gentis, N sa fala ku nhos un kuza mutu sériu, ten funsionáriu di Kanbra ki nunka ba trabadju más di dos anu, el ta resebe tudu mês. I el ta, i nha amigu, el ta sta djuntu ku mi. Tudu fin di mês, óra ki ta podu dinheru, N ta ba banku djuntu ku el, nu ta ba resebe pa na rabenta. El oi ka ta trabadja. E ten más di dos anu ka ta trabadja, e ta pagadu pamodi é tantu algen ki ta trabadja na kanbra, ka ten kontrolu ken ki ba trabadja, ken ki ka ba trabadja, pamodi é un bandalhera. Nton, na Kabu Verdi meste inplimentadu pulítika di prufisionalismu na tudu ária. Si abo é baredor di rua, abo é un prufisional na bare rua. Bu ten ki rispetadu. Si bo ta trabadja na karu lixu, bu ten ki kriadu kondisons, bu ten ki pagadu dretu, bu ten ki ten bon suguru, bu ten ki ten tudu. Mo na stranjeru, na Merka, si mi N ta trabadja na karu lixu, mos, nha suguru é midjor ki un algen ki ta trabadja na un kuza pa man. É, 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 é li ki ta mostra valorizason di dizenvolvimentu di país. I un funsionáriu, un algen ki ta trabadja na karu lixu ta ganha ben. El ta ganha, kre ka se, 30 i tal dóla pa óra, ô 20 i tal ariba. Más di dos kontu pa óra. Pamodi ta trabadja na karu lixu. I trabadja na karu lixu, bu ta pagadu más di ki un algen ki ta trabadja na banku, ki ta resebe. Un algen ki ta trabadja na karu lixu ku un algen ki ta trabadja na banku sô pa troka dinheru, kel di karu lixu ta ganha más di ki el, pamodi el ten suguru más fórti ki el. Nton, es mentalidadi Francisco meste inplimenta, má kel-la é ku nos imigranti, pa nu troka spiriénsia. Purki kabuverdianu na Kabu Verdi E nhos sô é sô klasi pulítiku ki ta benefisia. Pur isu ki Francisco é kel ómi ki ta korta pulítiku tudu kes aza la. Ami N ten serteza ki Francisco xigandu la, e ta korta aza tudu kes mamadoris ki sta la. Un algen ta ganha 100 kontu, bu ta odja se produtividadi ka ta txiga 30 kontu. Pamodi? E ta trabadja atrazadu. El ta trabadja duas óra, três óra, kel otu é sô na Facebook, el ka ten nun fiskalizason, el ta ganha un monti di dinheru, alvês el ta, alvês na trabadju, algen ta ba leba-l un kuza na trabadju ki é pa, pa, pa di trabadju, el ta, el ta pidi pa baxu méza. Un, un, un país diskontroladu. Ti na TSV, N ta kunpra bilheti, N ta bai aeroportu pa N viaja, ka ten lugar, N ta bai na un algen, N ta fla si, N tra-u 10 kontu pa bu pô-m viaja na kel voo li. Kel algen é funsionáriu, el ta toma 10 konta, el ta tra otu algen di voo, el ta poi kel otu na voo. Pamodi é un país di bandeliera. Francisco Carvalho é kel algen ki sa ta ben traze-nu kel ki ninhun pulítiku ka traze-nu. É pur isu ki N ta fla tudu imigranti, nu foka na Francisco Carvalho. Ka nu foka na mpd, ka nu foka na psv, ka nu foka na UCID, ka nu foka na pp. Pamodi partidus dentu di Kabu Verdi é un prubléma. É un kankru. Partidus di Kabu Verdi é un prublema. Nu poi Francisco la. Ora ki Francisco sta la go nu ta sabi go se bali o i ka bali. Francisco meste 5 anu. Nu da Francisco 5 anu kualifikadu. Es guvernu li ka ta danu obra. Es guvernu li é ka danu obra. É ka di ka ta danu nau, é ka danu obra. 2 mandatu é ka danu obra. Gente, dos mandatu sen ospital, dos mandatu sen avion, dos mandatu sen barku, dos mandatu sen trabadju, dos mandatu sen sen stabilidadi sosial, dos mandatu so prublema, dos mandatu ta kunpra un avion ta vua un vou ka ta vua mas, dos mandatu ta ta bende un enpreza ka ta resebe dinheru inda bo ki ta paga kel enpreza, dos mandatu Boeing ta txiga Kabu Verdi na bespera di ileison. Ta fazedu ileison Boeing ta bai sen pasajeru, el ta ben sen pasajeru, el ta bai sen pasajeru. Ah, dja sta bon. Piskador ta ba mar ta ben vaziu, pamodi ka tene kondisons di piska. Mar sta tudu intregadu a stranjeru, es ki ta piska kes grandis pexi di nos tera. É moda un algen ba la bu kaza, el ta xinta na meza, el ta kume bon bon padas di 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 un karker kuza ki el sta ta kume, abo ta kume restu. El ta bota pa txon, abo ta kume restu. I bu ta kume fora kaza, nen ka dentu kaza. É sin ki nos país sta. Xinês dja ka nvadi Kabu Verdi. Pamodi ki xinês pode bende ti papel ijiéniku é xinês ki ta bende? Pamodi ki nos imigranti, imajina kantu imigranti ki pode ten loja na Kabu Verdi, más txeu di ki xinês. I produtu di Merka é midjór ki xinês, produtu di Merka. Kel produtu di xinês ta ba Kabu Verdi, kel-li é un venenu, kel-li é tóksiku. Nton, Francisco, tudu kel-li ten ki ben. Djents, no nu meste diferénsa. Nu meste nos direitu. Francisco é kel nos direitu. Francisco é kel nos brasu direitu. Ka nu odja Francisco komu PAICV. Purki es ta kre konekta Francisco ku partidu, ma Francisco é ka partidu, Francisco é Kabu Verdi, Francisco é povu, Francisco é diferenti di ki tudu pulítiku ki izisti na stória di Kabu Verdi. Nos votu é na Francisco Carvalho. Nos votu é Francisco Carvalho. PAICV ta ba rezolve prubléma es ku es. Purki ki ta da Francisco autarkia y legislativa é nos. Militantis PICV ti dentu PICV sta divididu. Si algen di PICV ka sa ba vota na Francisco. Ti algen di PICV si dizeja di pa Francisco perde. Agora, bo ki ka di PICV bu sa ta ba interfiri na kel meiu la? Nau, nos nu debe go kria pulitika di nos. Nu ten ki trabadja nos ku nos pa kon ki Francisco ganha kualifikada, maioria kualifikada. Kuze? Nu ta ben fala sobri risensiamentu. Nu ta ben fala sobri direitus i statutu di imigranti. Nu ten ki tene tudu preparadu. Statutu di imigranti ten ki ten pamodi pulítiku ka ta dizenvolve país. Ki ta dizenvolve país é dinheru di imigranti. Porque pulítikus foi un disgrasa pa Kabu Verdi. Kuruptus, ladron, bandidus, puterus, gaterus, é kela ki é nos pulítikus. Gentis, nhos diskulpa-m, N papia nhos rialidadi. Pulítiku manipuladors, anos ki é imigranti. Ami óra ki N ta manda, pur izénplu, nha filha studa na Kabu Verdi, na Praia. El staba na na Unicefir ta studa. I i modi ki es fla, un kuza si kriminal, justisa kriminal. É mi ki manda dinheru tudu mês pa nha fidju paga skóla i kaba pa el ten un xis dinheru pa el ta anda ku el na bolsu, pa el ka ba bende se pa baxu pa el paga skóla. É nos imigranti ki ta manda dinheru ora ki koitadu ta prisiza, algen ta txora pamodi prisiza ba Dakar, é ka kuze Luis, nos ki ta poi dinheru pa bai. Anos nu ta ntrega, anos nu ta ntrega Kabu Verdi nos dinheru ki é ka di lei, nos nu ta ntrega ku amor sen dívida. Un Komunidadi Europeia ora ki é dó e ta toma di bo. Xinês ora ki é dó e ta toma un kuza, e ta da un longisa e ta toma un porku. Óki ki purtugês ta da-u kel-li, é dívida. Dispôs el ta toma-u otu kuza. Nton, é kel-la ki sta kontise. Úniku, úniku povu ki ta da Kabu Verdi sen ritornu é imigranti. Nos imigranti, nos diáspora. Nos di diáspora nu ten ki muda es mentalidadi. Purki nu ten ki autokonsiensializa di nos inpurtánsia. Un imigranti ka pode fika só ta pasa féria, Gamboa, Nhu Son Filipi, Baía das Gata, ba bebe, paródia. Bu ta odja, bu ta odja imigranti só na leviandadi na Kabu Verdi. Imigranti, ó ku pergunta, bu leba algun prugrama idukativu pa kumunidadi? Nau. Bu leba algun prugrama pa jardin? Nau. Bu leba algun investimentu ki é pa bu ten un koisa? Nau. Imigranti ta poi karu na Kabu Verdi pa la sabura, pa la mostra pamodi el ki ta manda. É pur isu ki pulísia ta da imigranti ku pau. Nhos sabe pamodi? Pamodi imigranti ta ba Kabu Verdi tudu diskontroladu. Imigranti óras ki txiga dentu di Kabu Verdi é moda ki el kai di séu. Nton kuzê ki ta kontise? Nos imigranti nu ten ki muda es filozofia li. Purki abo é ka bu ka pode trabadja na stranjeru pa rabenta dinheru na Kabu Verdi. Nhete, si é pa rabenta dinheru, bu a otu país tanbe pa rabenta dinheru. Ó ku rabenta ku kuzê ku ta faze? É sexo, é sida, é gravidez. Bu ta dexa un monti prubléma dentru di país. Pamodi kuzê? Pamodi pulítika ka da-u spasu. Pulítika ka dexa-u invisti, e ka ten un pulítika di insentivu, ka ten statutu pa imigranti. Bu ta ba banku, es ta trata-u mal, bu ta ba finansa, es ta trata-u mal, bu ta ba, bu ta ba un kalker lugar e prubléma, prubléma, prubléma. Bu ta ba trata kuza ku alfândega, dor di kabésa. Es ta bai, es ta roba-u, so roba-u. Alvês bu ta ben bu, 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 bu inkumenda inda ka sai di alfândega. Abo bu ten 15 dia, 20 dia na Kabu Verdi, bu ka ta konsigi tra bu un karu pamodi Alfândega ka ta dexa-u, sistéma ka ta dexa-u, burokrasia dimás. Bu ta ba rezolve un prubléma na tribunal, nha nhenti, sta un imigranti, el ten 18 anu, pamodi un prubléminha, ku prubléma na tribunal, kantu el ba Kabu Verdi pa el ba torna rivindika se direitu di kel prusésu ki el tene déntu, kel ómi dja moreba. Ómi dja moreba, dja ka ten más, el fika perdidu di se tudu prusésu, pamodi kuzê ki ten ki kontise? Francisco ten ki ba leba na justisa ki es ta fla blockchain, informatizason di Ministério di Justisa, ki é tudu hospital tanbê pa informatiza. Bu ka ten ki kunpra senha. Bu ta ba hospital en plenu sékulu 21 bu sa ta kunpra, ago bu ta kunpra senha na hospital. E Anos é imigranti, no no ta vive na un otu mundu, é nos ki é pa leva ideia, é nos ki é pa iziji, é ka povu di Kabu Verdi, ma povu di Kabu Verdi ka tene nada, povu di Kabu Verdi ta vive, é kel-la, anos nu ben, anos nu ben di Kabu Verdi pa nu muda, será ki bu muda? Bu ka muda nau, ago bu ta ba Kabu Verdi bu ta paga ago bu ba vizita bu duenti, bu ten ki kunpra bilheti bu ba vizita bu duenti, kel-la é un koiza ki é pa nos tudu revindika. Pa kaba. Kel-li éra 10 di antis, ma gósi ka ta txoradu di leti diramadu. Nton, Francisco Carvalho foi ta korta tudu kel-li. Abo, abo tudu kes prubléma ki nu ten, Francisco Carvalho foi sa korta-l mo. Nton, abo kuzê ku sa spera? Ka nu mistura ku porku pa nu ka kume farelu. Imigranti, nos tudu nu ka ta pidi ningen dinheru. Imigranti é úniku kabuverdianu ki ta ba Kabu Verdi ki ka ta pidi algen dinheru. Pamodi imigranti tudu ta bai ku se dinheru na bolsu. Ka ten nun imigranti ki ta bai na bika, a non ser si ten prubléma ku droga. Ka ten ninhun imigranti ki ta ba Kabu Verdi na bika. Si bu sta na droga, bu sta na kes lokura, dinheru ta kaba-u. Pamodi na Kabu Verdi go, si ten kau ku ta rebenta dinheru é na Kabu Verdi, pamodi la é 24 óra. Purki pulítiku ka kria pulítika di imigranti. Nton Francisco é kel omi. Pur isu ki N kre fla kada un di nhos li, muitu atenson. Nu sakedu firmi na Francisco Carvalho, purki é úniku omi ki ta transmitinu konfiansa, é úniku omi ki sta fazenu sunha. É ka kes algen na Kabu Verdi, koitadu, ta fla, oh, Francisco pon água, Francisco fazi tetu. E fazi tudu kel-la muitu bon. Gentis, e fazi grandi trabadju. Ma ago N sta fla-u anos go. Anos Francisco ka meste faze nada pa nos, nos ki é pa ba faze pa Kabu Verdi. Francisco ka ten nada di faze pa imigranti, a non ser se korta tudu kes korupson ki ta izisti pa imigranti ka invisti. É so kela ki Francisco ta faze. Po mi ka ten nun imigranti ki sta Kabu Verdi pa ba pidi kambra ajuda. Abor ku a kambra, ta fla kambra, N kre kunpra un txon. N kre ben poi un fábrika, N kre faze un terseru andar, N kre kunpra kel-li, N kre kunpra kel-la, N kre paga kel-li, N kre. Imigranti é si, N kre poi dinheru na banku li, N kre ba faze kel-li. Úniku país na mundu ki imigranti ta konstrui kaza ku se dinheru, ka ten banku ka ta inpsta-u dinheru. Na Mérka, banku ta txoma-u, ta manda-u mensajen pamodi kre da-u dinheru, kréditu. Pulítika di imigranti é na banku tanbe ten ki muda, guvernu ten ki ntende kel-li, guvernu ten ki leba es pulítika li pamodi guvernu di mpd y kes otus guvernu, Zé Maria Neves, Carlos Veiga, nunka es faze un trabadju pa pulítika di imigranti, ki é kazu di kel-li. Guvernu ten ki responsabiliza un tratu ô un, el ten ki faze un parseria ku bankus di Kabu Verdi, ki é kazu di BCN, Banku di di Negósiu, ha? Banku di Kumérsiu i Negósiu, modi ki es ta txoma-l, BCN, ki abo é un imigranti, dja N ba Kabu Verdi, N sta faze un kaza, pur izénplu, di 10 mil kontu, ami dja N da entrada di 2 mil kontu ô 3 mil kontu na banku ki N tene kónta la, banku ka pode inprista-m kel 10 mil kontu pa konstruson, i ami, óra, pa enkuantu sa ta konstruídu, ami N sta na stranjeru, N ta ta manda nha dinheru pa paga banku. I banku, si ami N ka paga banku, banku ta toma-m kaza, ta toma-m kel konstruson. Un kuza ton sinplis. Na Mérka, N kre un karu, N ten nha karu. N ka ten dinheru di kunpra karu, ma mi N ta trabadja. N ten dinheru, ma ka ta txiga pa kunpra nha karu, pabia nha karu é karu, ka sin? Nton banku ta fla si, Nau, N ta da-u. N ta da-u, N ta, banku ku kel, ku kel koiza di banku ku, ku dealer ku venda di karu, es, es ki ta trata tudu papel. Ami é sô pa N asina pa N da di akordu si N ta seta ô N ka ta seta. É ka banku ki ta fla N ta seta. Dealer ta djobe banku ki ta seta, es ta trata asuntu, es ta fla Alex, dja nu konsigi un banku, el fla el ta da-u X, má bu ten ki paga 8 ô 7 pursentu riba di kel. Kes kes ta diskontau mensalmenti tal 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 tal, bu ta toma kel karu li ki bu kre pamodi kel li ki bu kre kunpra. Abo go ki ta disidi si bu ta sina o bu ka ta sina. Disizon ta dipende di bo. Na Kabu Verdi é kontrariu. Na Kabu Verdi imigranti ka ten nun xansi. Bu ta faze un kaza di 20 mil kontu ku bu dinheru. Bu ta faze un kaza di 10 mil kontu ku bu dinheru. Ker dizer, i kel-li ka ta kontribui pa dizenvolvimentu di país. El ka ta kontribui pamodi bu leba bu dinheru, bu faze kel, kel, kel investimentu, kel dinheru ki podia sirbiba pa distribuiba pa várius otus investimentu, purki banku ta npristau dinheru ki bu ta paga mensalmenti. Nton tudu kel-li Francisco ten ki ba trabadja. Nos imigranti nu ten ki difende nos interesu. Sta imigranti, N oia un imigranti ki poi un barku ki el kunpra, barku di peska. El kunpra un barku di peska. El prisizamenti é di Mai. Agora, fla leba barku ku Ulisses Correia Silva o esse barku ta sai na Cabo Verde. É um monte de dinheiro que ta paga. Nton, N ta fla-l pa spera, dexa barku li na undi ki es sta li. Ki ora ki Francisco ganha, bu manda barku. É di un anu. Barku sta tudu novu, paradu. Ka bu poi, ka bu manda Cabo Verde, não. Bom, bu ta manda-l Cabo Verde, bu ten ki paga alfândega, bu ten ki paga tudu kes kuza li. Es ta kume, es ta rebenta. Sen txoma-l propi. Ka bu manda barku, não. Pamodi si bu manda, bu ta fronta ku dinheru. Sta bu ta torna bindi barku antis barku ki sai pa pode paga tudu kes kustu la. Nton kuzê ki ta kontise? Francisco ta ben kria pulítika. Bo é un imigranti, bu krê ba invisti, bu ten ki priorizar pamodi na un barku kantu família ta kume na el. É pur isu ki nos imigranti nos nu ten ki pensa diferenti ku un algen na Kabu Verdi. Anos nu tene un koiza ki nu tene na nos kabésa ki nu ben kel di Kabu Verdi pa nos nu kontinua na kel mé. Bo é ka kel mé. Abo i ka kel mé, é ka só na paródia. Es ta fla-u txeru maleta. Óras ku bu bai, bu ten ki ten bon tilifóni, bon sapatilha, pô sabazofa, pô pega pikena, pô bebe, pô paga rónda. É ka kel-li ki é bo, nau. Abo ten otus kualidadis, bu ten otus kondisons finanseru, bu ten kondisons di oportunidadi, bu ten tudu kondisons na stranjeru. Ago, mo ku ta pô na Kabu Verdi? Nton, é ku Francisco Carvalho, nun pulítiku kria aprosima di imigranti. Nenhun pulítiku di Kabu Verdi ka aprosima di imigranti pa ntende vantajen di imigranti invisti na se país. Pamodi óra ki nos nu invisti na nos país nu sa ta nu sa ta kria reseitas, nu sa kria postu di trabadju, nu sa ta aumenta produtu brutu internu, produson lokal. Ka ten nun país na mundu ki ta dizenvolve sen se produson lokal. Bu ka pode vive so di inportason. Mais di 80 pur sentu di produtus na Kabu Verdi é, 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 é inportadu. I tudu kes algen ki ta inporta produtu pa Kabu Verdi é tudu stranjeru. Nton kel dinheru ta entra ta torna sai. Es ta leba, xinês ta leba un kontentor mas kontentor. Kuzê ki ta sai di Kabu Verdi dinheru? Italianu ta leba monti di turista. Kuzê ki ta faze kel dinheru tudu ta fika fora. Português sa ta abri loja ku tudu koiza, kes kuzas di, di alf, monti koiza ki es ten na Kabu, monti investimentu, pon kenti, tudu kes koiza. Nton, es ta abri, dinheru ta sai pa fora di país. Tudu investimentu di stranjeru na Kabu Verdi, e rinka dinheru di Kabu Verdi pa sai fora di Kabu Verdi. Nton, si emigranti invisti na Kabu Verdi, ka ten nun emigranti ki sa ta ba tra dinheru di Kabu Verdi pa ben poi na banku li na Merka. Si anos nu ta tra di Merka, nu ta poi na Kabu Verdi, evidenti. Si na Kabu Verdi nu sa produzi, kel dinheru ta fika li, ta sirvi pa banku pa faze más investimentu, más ajuda, más bolsas di studu. Modi ki un país ka ten bolsa di studu? Nhos responde-m. Si Francisco pô-l di grasa, bu ka meste bolsa di studu. Má bo, si bo ta kobra, bu ten ki ten bolsa di studu. Si bu krê ba privadu, banku ta pode ten kontratu ku bo. Ker dizer, Kabu Verdi é un bandalhera. Modi ki un enpreza ta bende-u bilheti di avion dôs, três bês i dipôs ka ten avion? Kel é un roubu klaru. Ken ki, ki tribunal ki sta rezolve kel prubléma la? Es govérnu li ki kria tudu es. Maior prubléma di Kabu Verdi é es govérnu li ki traze. Mi di kel-li nunka nu odja na nos vida. Abo ta kunpra bilheti pasaji pa ka ten avion? Ago oji sai notísia ki inugurason di rota Kabu Verdi Portu. Ki dia ki bu ta inugura un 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 rota di di aviason? Ha? Ki eu inaugural más di 10 bes. Abo tudu anu guvernu ta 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 ripiti o mesmu kuza. E ta inugura, dispos 2 dia volta fitxa. Tudu algen ta fika kaladu. Dispos es otu anu e ta torna ben e ta inugural otu bes. Ma ker dizer, é un xaler, não há sustentabilidadi. Ker dizer, abo ka podi inugura un kuza 10 bes. Abo ku inugura un stadu, mo merkadu di koku ka kaba, ka termina. Na undi kel dinheru bai? Ki inventáriu ki fazedu ô ki ki inkéritu ki fazedu la? Ken é responsável? Ó ki país ta dizenvolve si? Nhos responde-m. Nton, Francisco Carvalho é kel ómi ideal. Hospital di Cabo Verde, 50 milhões di euro ki dadu pa Van Ber e tanben kel Casa di Porto ki sina perante presensa di tudu kel na seminário na 2016, ki é pa kumesaba 2017 pa terminaba na fim di 2019, ki é 33 meses di konstruson, na undi ki nu ta podi odja, na undi ki nu ta podi odja e nu ka tene kel hospital, nu ka tene ambulância, nu ka tene barku di evakuason, nu ka tene avion di evakuason, bai un avion di un avion di 15 mil, governo gasta kes fla, ma fla 22 mil, 15 milhões di dólar. Avion faze un voo sen lisensa di transporta duenti. Na tera, avion ten problema. Será ki na tera ki avion ten problema? Mi ka ta akredita nes. Avion tinha problema. Avion novozinho. Ki dia ki avion novozinho ta ten problema? Abo ta kunpra karu primeru dia, pa primeru viajen ku ta faze na karu pa karu ten problema? Abo dja ta, ta kria paranoia na kabesa. N ta fla pa ken kunpra karu. Ami N ta kunpra un karu oji na, na Honda ou na, na, na Toyota ou nun kalker empresa. Novu. N ta kore kel, N ta ba kel nha kaza, N ta ba faze un viajen ti Boston, karu ta para na kaminhu, N ta ben, N ta faze kel óki N txiga, N ta leba-l retu kel lugar i mi dja N ta nega kel karu pamodi kel-li ki raiu di kua? Bo ka sta bon di kabesa ô kuzê? Bu ta gasta un montanha di milhons pa faze un voo. Kel-li ki é situason di es govérnu. É pur isu ki nos imigranti, povu di Kabu Verdi ka pode ijiji. Povu di Kabu Verdi sa ta vive un sufrimentu. Povu di Kabu Verdi ka ten oportunidadi. Povu di Kabu Verdi ka ten vós. Povu di Kabu Verdi tene medu. Povu di Kabu Verdi é skravatizadu. Povu di Kabu Verdi sta korentadu. Povu di Kabu Verdi ka ten oportunidadi. Povu di Kabu Verdi ka pode grita, nen da un pedi, nen nada. Povu di Kabu Verdi sta ta vive un situason prekária, purki pulítikus tene-s tudu maradu. Si for prisizu, ta poi forsa di pulísia. Es ka pode prunúnsia. Si abo si abo é advogadu, Amadeu sta na kadia. Si abo é jornalista, bu ta koredu kel-li trabadju, sima é koredu ku monti. Rosana Almeida podu suspendedu. Ela para Angola, dipôs di xis anu el ben. Xis ténpu. Kel-li é so pa nhos tene noson. Si abo é profesor, bu ka pode riklama. Si abo é médiku, bu ka pode riklama. Si abo é pulísia, bu ka pode riklama pamodi bu ta vive medu. Ken ten medu é inperfeitu no amor. Non kunhese a Deus, purki Deus é o amor. É João. Bai na Bíblia, é bíbliku. Modi ki abo bu ta trabadja na un instituison, abo ten medu di difende bu direitu? Pamodi si bu difende bu direitu, bu ta koredu kel trabadju, bu ta suspendedu. É tudu kel situason li na Kabu Verdi, imigranti, N ten ki fla nhos un kuza muitu klaru, es kanpanha li ki N sa ta ben faze é liberta menti di imigranti. Es kanpanha ki nu sa ben ten na Voz di Povu li é Movimentu Francisco Carvalho un Kabu Verdi para Todos, ki é di nos ki ka ten nada a ver ku dentru di PAICV. É ten a ver ku nos imigranti pa nu ten nos benefisiu, nos direitu ki nu ten, purki nunka imigranti dadu oportunidadi. Nu ta fika so ta difende povu la Kabu Verdi, nu ka ta difende nos interesi. Kel-li é negativu. Ninhun di nos imigranti nu ka pode ben dixi a nível di povu di Kabu Verdi pa nu fika ta sufri moda es. Nu ka pode. Pa nu, nu tene tudu kondisons. Nu, nu ta, ami N ta sta na Mérka, na país más dizenvolvidu du mundu. Abo ta sta na Fransa, di kes país más dizenvolvidu du mundu. Abo ta sta na Holanda, país más dizenvolvidu du mundu. Abo ta sta na Itália, di kes país más dizenvolvidu du mundu. Abo ta sta na primeru mundu, na undi ki es es ta ben pidi zimola. Agora, ora ki nu bai, nos ta pidi zimola, nos ta fika ku medu, nos ki ka ta papia, imigranti ka ta protesta. N ta faze live, ten imigranti ta fla, Alex, N ta sigi tudu live, ma N ka ta, N ka ta skrebe pa es ka pode penaliza-m. Ô Alex, N ka ta faze kel-li. Abo é imigranti, abo bu menti sta na Kabu Verdi, nton nu ten ki finka pé. É Francisco ki ta ben da-u es liberdadi. Djentis, ku Francisco Carvalho nu ta ba lua si for prisizu. Ku Francisco Carvalho nos fidju ta ser kabuverdianu. Ku Francisco Carvalho bu pode faze un skola na Kabu Verdi. Kazu di mi, ami é un artezon, N pode dizenvolve un prugrama di un skola di artezanatu na Kabu Verdi. Pa mi N ta sunha altu. Bo bu ta sunha altu? Si bu sonhu sta na gaveta, tra-l di gaveta. É ku Francisco Carvalho ku ta izekuta-l. Nhos obi? Si abo, si bu ta pensa ten un barku di peska na Kabu Verdi, é ku Francisco Carvalho. Si bu ta pensa ten un loja di venda di pesas di kar, Toyota, Honda, Nissan, é ku Francisco Carvalho. É so ku Francisco Carvalho, nhos obi, é so ku Francisco Carvalho ki nu ta konsigi ten tudu ki nu ten direitu. É ka, we cannot beg them. No nu ka pode ba ba juelha pa nu pidi-s dizimola. Oji si N ta manda nha kar kantu ki bu ka ten nen tabelamentu di kar. Nhos odja un koza. Abo kre manda un kar Kabu Verdi. Abo ka sabe kantu ki sa paga na Kabu Verdi. Kel-li ki raiu di país ki é. Bu ka ten un standard price. Bu ka ten un standard, standard, bu ka ten un, un, un presu fiksadu. di anu di kar, marka di kar y tanben konta kinómetru di kar pa sabedu kantu ku ta paga. É so bu bai bu fla si, kel kar li é di 2017, marka é Toyota, dja anda xis kilómetru, nton bu ta mete-l na internet na Merka antis di bu manda kar. El ta txiga ta fla si, na Kabu Verdi presu di kel kar li bu ta paga na alfandika X purki bu ta sta dentu di kel rikizitus di presu di kel kar li. Agora bo ta ba Kabu Verdi bu ka sabi kar kantu ku sa paga. Bu ta manda un kontentor bu ka sabi kantu ku sa ta paga pa tra-l. Bu ta manda un mota bu ka sabi presu di kantu ku sa paga kel mota. Bu ta manda un bidon bu ka sabi kantu ku sa paga un bidon. E, e, gente, ami si N sa ta faze un delivery, pur izénplu, N sa manda kunpra un kuza na Xina, nhos odja, nhos é sentidu ma ta funsiona, é un absurdu. Si N kre kunpra, pur izénplu, un kontentor di sapatilha la Xina pa N traze Mérka, désdi ki N ten lisénsa, antis di N kunpra la Xina kel kontentor di sapatilha pa ben pa ben Mérka, antis di txiga Mérka, N ta sabe, antis di N kunpra, N ta sabe kantu ki kusta alfândega li na Mérka. Porque ten tudu informason di kada produtu, di kada koisa. Pur izénplu, N sa manda buska, pur izénplu, i un i 10, 10 baril di grogu la Kabu Verdi. Pa el pode sai na alfândega, N sa da un izénplu, ka? 10 baril di grogu. El ta ben na uma kaxotis grandi. Ami antis di manda buska kel baril, dja N sabe kantu N sa paga li na Mérka. Ó, N ten un average. Na Kabu Verdi bu ka sabi kantu sa paga, bu ta bu ta bu ta manda un kar, ora ku ba papia ku algen ki ta ba analiza kantu ku sa paga. Un país sin ka ta pa frenti. Un país sin é mizeria di país. Pur isu ki N kre fla nhos, Francisco Carvalho é kel omi ki ta ben poi tudu nu ta exiji, purki sima es ta fla, po ki nasi tortu ta mori tortu. Nton, kes govérnu ki ben ba ta ben i kes governantis ki nu ten, pulítikus ki nu ten, es sta tudu tortu, es ta móre tortu. Ka ten tadju. Fransisku é úniku ki sta novu. Ka ten otu. PP é kel antigu, UCID é kel antigu, MPD é kel antigu. Ka ten otu. I ti PAICV sta kelis antigu la. Nos nu meste koizas nova. Tudu se faz de nois, tudu se faz de novo. Nova kriatura eu sou. As coisas velhas já passaram e tudo se fez de novo. Nova criatura eu sou. É assim que é Cabo Verde. Nós imigrantes nu tem ki poi respeto. Gentes, nhos obi li. Si nós imigrantes nu ka difende interesse di nós imigrante, kenha ki sa ba difende nos interesse? É ka povo na Cabo Verde ki nem nem água es ka tem. Algen na Cabo Verde sta na miséria. E É ka militanti di paicv, militanti di paicv sta xeiu di prublema, é ka militanti di mpd, é ka ninhun partidu. I tanbe é ka tribunal ki sta ba rizolve o prublema. I é ka pulitiku. Nton é Francisco Carvalho. Francisco é ka pulitiku. Francisco é bo. Francisco é para todos. Francisco é ka pulitiku. Nu ten ki tra kel-li di kabesa. Francisco é ka pulitiku, é salvador. É sima Ibrahim Traoré. Ibrahim Traoré é ka pulitiku. El é salvador di Burkina Faso. Pur isu ki N krê fla nhos tudu li, gentis, nhos tudu. Nu foka na Francisco Carvalho, porque é el ki tene txabi na mon di nos liberdadi di imigranti, é el ki tene txabi di nos investimentu, é el ki tene liberdadi di nos fasilidadi, é el ki tene liberdadi di nos família na Kabu Verdi vive midjor. Ka ten otu. Ka ten más. Ka ten outru ómi. É ka partidu. Porque dentu di partidu di PICV ta ba surji kes algen dentu di partidu sima es faze Janira. Algen djuntu Janira ki di Janira na txon. Sta algen dentu di PICV ki pode ba da Francisco na txon. Anos nu sta li pa nu guenta Francisco. Un karker algen di PICV ki mexe ku Francisco e mexe ku nos. É sin ki é pa nu odja. Un karker ki nin sa ta manda pa militantis di PAICV, un karker militanti ki tenta da Francisco na txon, ki tenta faze algu kontra Francisco, bu sa ta faze kontra povu di Kabu Verdi. Si bu ka kre Francisco, sai. Larga-nu ku nos Francisco. Purki é úniku ómi ki ta da-nu stabilidadi, é úniku ómi ki ta faze-nu akredita, é úniku ómi ki ta da-nu sonhu, é úniku ómi ki sa ta, ki nu sa akredita nel. Nu ka tene otu algen di akredita. Nos nu ka sa akredita na PICB, nu ka sa akredita na MPD, nu ka sa akredita na ningen, é na Francisco Carvalho. É Francisco Carvalho ki é nos pontu. Si PAICB ku Francisco Carvalho ka da, é Francisco Carvalho ki nu ta ataka, é ka nhos. Anos nu ka ten nada a ver ku PAICB. Francisco Carvalho ki nu sa vota pa nu poi na puder. É el ki é responsável di tudu prublema di Kabu Verdi. I si algen ki sta djuntu ku Francisco sta faze kurupson, voz di povu ka ta perdua. Kel-li N sa ta fla pa ekipa di Francisco. Ten txeu kuzas ki N guarda, ki N rezerva pa N papia. Se vê sta tudu stranbaliadu, ka ta da pa N papiaba. Ma N ta fla un koza, Francisco Carvalho, si algun algen dentru di PAICV ki dadu kargu e faze un kurupson, pamodi kes ki e pasa, e pasa. Bo mi N sabe txeu kuza ki N ka papia, N fika kel kaladu, N guenta. N tene prova. Ma N ka kre ben papia kel-li pa ka ben konplika más. N ka kere algen dentru di PAICV ki dadu un kargu, ki faze un kurupson li na Voz di Povu ta ben pa tribunal. Pamodi nos nu ka entra li pa nu pa nu tra bandidu pa nu poi otu bandidu. Purki nos nu sta li pa nu ajuda Francisco a muda Kabu Verdi. Nos nu sta li ta difende nos lider, ki é Francisco Carvalho. Si bu ka ta sirvi, bu sai, bu dexa-nu, Francisco ta poi otu algen. Purki, i tanben PA i guvernu di Francisco ka ta fika familiar. Nega amigismu, Francisco ka ta, e ka ta tolera kila. N sabe ki Francisco gosta tudu algen sta volta di Francisco. Tudu mundu di Kabu Verdi ki sta sukundidu gosta dja ben pa Francisco. I ora ki Francisco ganha go primeiro ministru go é modi go? Monti mundu ki ta ben. Algen ki era segu, mudu, surdu ta bira ta papia más di ki bo, ta bira ta odja más di ki bo, ta bira ta obi más di ki bo, ta bira ta pensa más di ki bo. É pur isu ki no nu sta li. Mi N ka sta na nada di troka di si nau. N sta li pa N suporta Francisco purki kel PAICV la nhos ta rezolve nhos prublema internu. Ka nhos ben traze nhos inerjia pa voz di povu. Ka nhos ben traze es inerjia li pa nos ki é ka militanti. Nhos ten nhos prublema, nhos jeri nhos prublema nhos ku nhos pamodi é muitu kansativu lida ku kel prublema di PAICV la. Desdi autarkia ti gosi li nu ben ta lida ku es prublema li. Nha jenti, anos nu ka PAICV, dja sta bon. Nhos rezolve prublema internu di PAICV, nos nu foka na Francisco Carvalho, futuru primeiro ministru di Kabu Verdi. Viva Francisco Carvalho, tudu algen da un dedu pa altura pa Francisco Carvalho. Viva Francisco Carvalho. Viva Francisco Carvalho. Ali la li simi, nhos odja. Viva Francisco Carvalho, kel-li ki é omi ki nu kre primeiro ministru di Kabu Verdi. Viva Francisco Carvalho! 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 É el ki é nos líder. É ka PAICV ki é nos líder, é ka MPD ki é nos líder, é ka, é ka ninhun partidu ki sa ta ben koloniza-nu, nau. Anos é Francisco Carvalho. Kel-li ki N sa ta dexa tudu emigranti. Xa-m fla nhos un kuza, imigranti. Si nhos ka obi ku vós di povu ki é imigranti moda nhos, nhos ta ba obi ku algen ki ten otu interesi? Kel-li é un pergunta ki N ta faze-u. Tudu imigranti, nhos sakedu djuntu ku vós di povu, nu kria nos movimentu, nu toma Kabu Verdi ku Francisco Carvalho. Si PAICV sta la, el ta entra na onda. É PAICV ki ta entra djuntu ku nos. É ka nos ki ta entra djuntu PAICV, ma PAICV é pikinoti. Nos é, nos é. Nos é más di 1.5 milhon, má kel-la tudu ka ta txiga. Má si nu bai un 400 mil, 300 mil ô 500 mil imigranti pa nu da Francisco kel votu, ka ten tadju. É pur isu ki N sta fla nhos, nu ten ki sakedu pa nos fidju i pa nos netu. Pamodi algen na Kabu Verdi ka sa nporta ku nos fidju ku nos netu. Algen na Kabu Verdi ka sabe kuzê ki é fidju di imigranti. Algen na Kabu Verdi ka sabe kuzê ki é vida di un imigranti. El é sabe ki un imigranti é txeru maleta, ta bai ku dinheru na bolsu pa ba pa roda, pa ba rebenta, ba pega pikena. Kel-li ki é konxe. Pamodi nos na stranjeru nu ten fidju, nu ten netu, nu ten rikezas na stranjeru, nu ten dívida, nu ten tudu na stranjeru ki é un responsabilidadi ki nu ten, ma nos nu ka dexa di ser kabuverdianu. Sénpri nu djuda Kabu Verdi. Gósi li tanbê é pa Kabu Verdi, kazu di Francisco abri-nu porta pa nu pode tanbê ten nos benefísiu, pa nu ten bon karu pa nu pasia nel, pa nu ten bon kaza, pa nu ten bon indústria, pa nu ten bon fábrika, pa nu ten bon barku, pa nu ten tudu ki un imigranti krê ten na se téra, abri porta. Pamodi ki nu ka ten, bu ta atxa imigranti ku algun barku na Kabu Verdi? Un iati. Ten imigranti ki pode krê leba iati, ma moi ta leba. Ten imigranti ki krê leba 20 karu pa la bende la, mo ki ta bende? Mo ki ta bai? El ka ta bai, pamodi el ka ta konsigi bende-l. Pamodi si el bai, el ka ta konsigi tra-l di, di ta ba leilon. Es ta kria, es ta roba-u própi bu produtu ki bu leba Kabu Verdi. Nton, pur isu, N ta fla imigranti, Francisco, si es sa poi hospital di grasa, es sa poi skola di grasa, es sa ta poi avion 5 kontu, es sa poi barku 500 skudu, ago kel ki é di di bo, bu atxa ki es sa ta ba tomau el? Bu atxa ki Francisco ten interesi na bo pa la kriau prublema ku abo bu sa leba dinheru pa Kabu Verdi? Nau. Si bu ta da mon d'obra, Francisco sta ku bo pamodi bu ta alivia dor di povu di Kabu Verdi. Pamodi kuantu más mon d'obra bu poi na bu enpreza, más mon d'obra bu poi na bu indústria, más mon d'obra bu poi na bu investimentu, más mon d'obra bu poi na bu fábrika, más mon d'obra bu poi na u ki bu leba pa Kabu Verdi, Kabu Verdi ta midjora. Pur isu ki N ta fla-u, nu foka Francisco Carvalho. Movimentu Francisco Carvalho é di diáspora pa Kabu Verdi. É ka di Kabu Verdi pa diáspora, ma na Kabu Verdi es é sa fokadu na PAICV. Nu dexa-s es ki es rezolve prubléma di PAICV, nos nu foka na Francisco Carvalho. Purki Francisco Carvalho ka ten partidu, Francisco Carvalho é para todos. Se bo é ka PAICV, bo é Francisco Carvalho. Ken ki é PAICV pode ser PAICV e Francisco Carvalho, ma nos é só Francisco Carvalho. Ok, thank you, thank you. Um beijo grande. Viva Francisco Carvalho, mais um vez. Viva nos grande homem Francisco Carvalho, pa ben tra imigrante de sofrimento ku dinheiro na bolso. Ano nu ta sufri, ano nu ta sufri ku dinheiro na bolso. Ano nu ta sufri ku mo keli ki é duedu propi. Na Kabu Verdi es ta sufri sen dinheru na bolsu, ano nu ta sufri ku dinheru na bolsu. Ker dizer, nu sta tudu, ano nu sta pior di ki es. Algen ki ka ten dinheru pode sufri, ma algen ku dinheru ta sufri é duedu nha. Pur isu ki N ta fla-u, viva nos Francisco Carvalho, nu djunta nes movimentu Francisco Carvalho. N ten un live tanbe pa ben papia nhos, nhos ten ki labanta, nhos ten ki ajuda voz di povu midjor, purki es sa ta paga live dispos di 30 dia. Nton, dja N kria un pájina di YouTube, éra kel-li ki é pa N fazeba live oji, pa nhos tudu sina, pa nhos entra na es pájina di Vós di Povu, pa nhos ser menbru di Vós di Povu, segidor di Vós di Povu na YouTube. Nhos sabe pamodi? Pamodi óra ki N faze live, N ta pô-l na YouTube, di li 5 anu, 6 anu, 10 anu ô 20 anu, óra ki bu bedja, bu krê mostra bu fidju tudu kes movimentus ki nu faze, Bu ta bai la na kel Voz di Povu na YouTube, bu ta pode ba panha kel arkivu ki bu ta atxa kanta bu era novu, bu ta oia ti ti bus kumentáriu pa bu mostra bu fidju, bu netu storial ki nu ben del, pa odja mo lutas ki nu faze na kel épuka li, purki di li 20 anu nu ta sta tudu bedju, normalmenti ku 70 i tal anu, 72, 70 ô 60, nu ta sta la ta bai. Nton bu ta pode ben lenbra es stória pa bu pode konprende kuzê ki nu faze, purki nos é inpurtanti na dizenvolvimentu di Kabu Verdi, ka sô manda riseita nau, na transformason di menti di nos povu i pulítikus. Korta pulítiku i labanta Francisco komu nos líder di Kabu Verdi. Thank you, thank you, thank you. Ka nhos skese, N tene kel live ki é sobri YouTube. Tudu nhos, nhos debe entra, sina na Voz di Povu. Voz di Povo, nhos ta bai la Voz di Povo, nhos ta sina komu seguidor di YouTube Voz di Povo, pa nhos pode ten asesu a es li komu un arkivu di nhos. Ok, thank you, thank you, thank you. Un beju grandi, Deus ku nos, nhos konpartilha. Txau, txau. Sugundu live ki N faze di grasa, ken ki sa paga-m? Kenha ki sa paga-m? Kenha ki sa paga-u pa bu odja live? Kenha ki sa paga-nu pa ba poi Francisco primeiro-ministru? Nu ka meste pa ningen paga-nu pa ba poi Francisco primeiro-ministru. Nu meste pa Francisco ser primeiro-ministru sinplimenti. Agora nos nu ta ba leba pa Cabo Verde kel ki nu ten di da. Faze un pergunta, ka bu pergunta kuzê ki Cabo Verde ten di da-u. Pa algen na Cabo Verde ta pergunta kuzê ki PSDB ten di da-m? Kuzê ki Francisco ten di da-m? Tudu algen ki sa ajuda Francisco, kuzê ki Francisco ten di da-m? Nu pergunta kuzê ki nu ten di da? Bo ka ten nada di da? Abo ka ten nada nton di da? Bu kre mudansa, bo ka ten nada di da? Kili ka ta da obra. Nton un beju grandi. Txau, txau. Deus ku.